Pourquoi cette écriture à contre-courant de toutes les vitesses d'usage? Sinon, pour s'ancrer dans une langue en désarroi, qui échappe à ses balises. Dire simplement « j'ai la passion des mots, de leur souffle, de leur volume », c'est pour moi plus qu'une métaphore, car les mots, dans la poésie, se mettent réellement à bouger, à faire des histoires. Ils dérangent l'ordre du discours, organisent leur propre débit, trouvent leur voix, leur figure. La poésie, c'est là où, ayant renoncé à la maîtrise du langage, j'accepte d'être joué, piégé, remis en cause. Là où, paradoxalement, je renonce à l'unité du jeu comme sujet pour retourner à ma subjectivité. Je vais vous réciter un poème de Anne Hébert. Elle imposera une œuvre féconde de poétesse, romancière et dramaturge. Elle entre dans la collection Poètes d'aujourd'hui en 1969. Ses romans sont transposés au cinéma. Je suis la terre et l'eau. Je suis la terre et l'eau, tu ne me passeras pas à gué, mon ami, mon ami. Je suis le puits et la soif, tu ne me traverseras pas sans péril, mon ami, mon ami. Midi est fait pour crever sur la mer, soleil étale, parole fendue. Tu étais si clair, mon ami, mon ami. Tu ne me quitteras pas sans essuyant l'ombre sur ta face comme un vent fugace, mon ami, mon ami. Tu ne me quitteras pas essayant l'ombre sur ta face, comme un vent fugace, mon ami, mon ami. Le malheur et l'espérance sous mon toit brûlent, durement noués. Apprends ces vieilles noces étranges, mon ami, mon ami. Tu fuis les présages et presses le chiffre pur, à même tes veins ouvertes, mon ami, mon ami. Tu parles à haute et intelligible voix. Je ne sais quel écho sourd traîne derrière toi. Entends, entends mes veines noires qui chantent dans la nuit. Mon ami, mon ami. Je suis son nom, ni visage certain. Lieu d'accueil et chambre d'ombre. Piste de songe et lieu d'origine. Mon ami, mon ami. À quelle saison d'âcres feuilles rousses m'a donné Dieu pour t'y coucher? Mon ami, mon ami. Un grand cheval noir court sur les grèves. J'entends son pas sous la terre. Son sabot frappe la source de mon sang à la fine jointure de la morgue. Ah, quel automne! Qui donc m'a prise parmi des cheminements de fougères souterraines?
confondu à l'odeur du bois mouillé. Mon ami, mon ami. Parmi les âges brouillés, naissance et mort, toute mémoire, couleur rompue, reçoit le cœur obscur de la terre, toute la nuit entre tes mains, livrée et donnée. Mon ami, mon ami. Il a suffi d'un seul matin pour que mon visage fleurisse. Reconnais ta propre grande ténèbre visitée, tout le mystère lié entre tes mains claires. Mon amour. Gaston Miron. Gaston Miron est né en 1928. Cet auteur est cofondateur des éditions de l'Hexagone en 1953. Gaston Miron se fait vite remarquer pour son engagement poétique et politique indépendantiste. Les fragments de ses cycles poétiques ne sont réunis qu'en 1970 sous le titre « L'homme rapaillé ». Compagnon des Amériques. Compagnon des Amériques, mon Québec, ma terre amère, ma terre amande, ma patrie d'haleine dans la touffe des vents, j'ai de toi la difficile et poignante présence, avec une large blessure d'espace au front, au-delà d'une vivante agonie de roseaux au visage. Je parle avec les mots noueux de nos endurances. Nous avons soif de toutes les eaux du monde. Nous avons faim de toutes les terres du monde. Dans la liberté criée de débris d'embâcle, nos feux de position s'allument vers le large. D'ailleurs, prière de nos doigts défaillantes. La pauvreté luisant comme des fers à nos chevilles, mais donne la main à toutes les rencontres. Pays ô toi qui apparaît par tous les chemins défoncés de ton histoire, aux hommes debout dans l'horizon de la justice qui te salue. Salut à toi, territoire de ma poésie. Salut les hommes des pères de l'aventure. Voici un poème d'Edi Bouraoui. Edi Bouraoui est un poète qui est né à Sfax, qui a fait ses études en France, qui connaît d'ailleurs très bien Bergerac, puisque une de ses œuvres a été publiée par les Amis de la Poésie, et qui, depuis 1966, vit au Canada.
Et donc, il est poète, romancier, essayiste, et il est l'auteur d'une œuvre importante qui chevauche sur 3 continents. Humaniste et poète engagé, il transcende le clivage des différences et des nations, et ses écrits essaient de déchiffrer le monde en une transfraternité poétique, et ont souvent nourri d'ailleurs les réflexions et les débats sur l'interculturalité au Canada. L'interligne en mouvement. Dans le silence boréal, je perche ma tente solidarité sur la mobilité de l'interligne, qui lève le nez. Je m'y blottis. Je sélectionne l'entre-trois pour être dans le plurivoque douillet des terres. La bosse de mes chameaux les globalise. Je roule, chapeau melon de l'univers. Nomade dans la toundra de la pensée, j'en cueille les palpitantes lumières, mon cœur les accorde au rythme du marcheur. Nomade dans les arpents des langues, je fais mon miel de leurs accents et j'en jouis. À la marelle du goût, je fuis le carré qui en fixe la couleur. Nomade dans le manège des cultures, je chevauche, cavalier originel, le hasard du parcours me ressource. J'en nourris autrui pour l'amour d'en partager le fruit. Nomade dans le carrousel du temps, mes pas laissent des traces. La rose des vents les efface. L'histoire finira par en retracer le courant. Voici un nouveau poème de Anne Hébert, Éveil au seuil d'une fontaine. Ô spacieux loisir, fontaine intacte, devant moi déroulée, à l'heure au couchant du soleil, la pénétrante nuit, danse forêt des songes inattendus. Je reprends mes yeux ouverts et lucides, mes actes coutumiers et sans surprise, premier reflet en l'eau vierge du matin. La nuit a tout effacé mes anciennes traces. Sur l'eau égale s'étend la surface plane, pure à perte de vue, d'une eau inconnue. Et je sens dans mes doigts, de la racine à mon poignet, dans tout le bras, jusqu'à la tache de l'épaule, sourdre un geste qui se crée et dont j'ignore encore l'enchantement profond. Un poème
poème de Louki Bersianic, née en 1930, connue pour être une féministe radicale, connue pour son roman Le Guélion, paru en 1978, cherche à élaborer en poésie une mythologie au féminin, dans un titre qui est Maternative, en 1980. Premier sentiment océanique. Je connais tout du mouvement, sans savoir que je suis si vivante, que je suis le premier fragment de la danse, l'aile encore pliée sur mes branches à respirer, la première flamme, la première musique. Je sais seulement le trajet des sons pour la rencontre des rythmes et l'avancée des siècles. Et pour tout ce déploiement d'air dans ma poitrine, nouvel air sans soupçon, mais d'extrême connivence et de couleurs insoupçonnées. Soulèvement d'oxygène qui défie la mort. Premier sentiment océanique. Voyage insolite dans Montréal avec le poète Claude Beausoleil, qui se fait très tôt le défenseur du formalisme d'avant-garde, professeur, critique. Il a écrit en 1984 dans la revue Lèvres urbaines, et sa poésie se veut aujourd'hui plus près de l'intime. Sans fin Montréal. Montréal a de drôles de toits dont on ne parle jamais. Des airs de vent incontrôlables comme le passé. Une façon inattendue de changer de vêtements, de repeindre les murs, de mêler les effets, d'installer les mirages. Montréal a le pouvoir de nous changer. Et sa mémoire est rebelle à ce qui la poursuit. Elle s'amuse à jouer les écarts. C'est son droit. Cultive des palmiers, ignore les sapins. Placarde ses peines d'amour dans la bouche du métro. Pleure dans le petit brouillard, parfois sous le grésil. Le vent blanc cassé dans le silence sauvage, quand la ville n'est plus une ville au bord de l'impensable. Où vis-je? Où vais-je dans cet espace? Quand ce n'est plus le hasard, mais la force du temps spiralé, ouvert sur les rouages de cette ville envahie de mystères, soudain rendu à son feu votif. Mémoire, blanc de mémoire, les buildings, les fumées, un paysage errant, dans l'interdit de l'île sous le gel. En chacun des secrets dans la langue gercée, le présent d'un temps hors, sans contrainte, sans limite, tellement tout a basculé. Fiction blanche. Rafale surgit de nulle part, avec une lueur chaude. Retenu au-dedans des ruses et des mots serrés. C'est le soir, ou la nuit peut-être, le petit jour. Les journaux nous le diront. Montréal est une ville de poèmes, vous savez. Voici un autre poème d'Eddie Bouraoui, dont la vie et l'œuvre chevauchent sur 3 continents, et ce poème est paru dans la revue québécoise Art le Sabor.
le non à voile toute. Non, je ne tiens pas à saborder le nif de mes ancêtres, même dans l'art de tourner de l'œil. Non, je ne veux pas balancer ma langue française par-dessus bord de son navire croulant. Non, je ne veux pas virer de bord de ma canaduitude chérie, même pour le prix d'un poisson d'or. Non, je ne tiens pas à bourca-vêtir ma foi en laïcité ardue, juste pour plaire aux bons dieux art têtus. Non, je ne veux pas tourner la veste aux vérités célestes de tout mortel au bord de la mort. Non, je ne peux pas larguer les sédiments de mes parcours dans un monde éclaté, sans contour. Non, je ne tiens pas à fourvoyer mon identité millefeuille dans la tanière d'un seul label. Non, je ne veux pas brader l'apport de mes tableaux de bord, même pour les diamants de la reine d'Angleterre. Non, je ne veux pas vendre mon âme au diable Vauvert, même pour un continent de camembert. Non, je ne lézarderai jamais mes noms en toutes leurs couleurs, puisqu'ils me corrigent quelques travers. Je laisserai voguer mes noms à voile toute, pour me frayer les routes de la candeur. Et si jamais ils en doutent, je les prendrai à bras le corps pour étouffer torts et déroutes. Pour terminer, un point de Jacques Brault, professeur de philosophie de littérature à Montréal, très actif dans la revue Liberté, puis chez Parti Pris, et plus tard dans la radio littéraire. Voilà qu'un peuple apprend à se mettre debout. Tu es beau, mon pays, tu es vrai avec ta chevelure de fougère et ce grand bras d'eau qui enlace la solitude des îles. Tu es sauvage et net de silex et de soleil. Tu sais mourir tout nu dans ton orgueil d'orignal, roulé dans les poudreries aux longs cris de sorcières. Ô glaise des hommes et de la terre, comme une seule patte qui lève et craquelle. Lorsque l'amande tiédit au creux de la main songeuse et sa patte se replie, lorsque le museau des pierres s'enfuit plus profond dans le ventre de la terre, lorsque la rivière étire ses membres dans le lit de la savane et frileuse, écoute le biceps des glaces étreindre le pays sauvage. Voici qu'un peuple apprend à se mettre debout, debout, et tourné vers la magie du pôle, debout entre trois océans, debout face aux chacals de l'histoire, face aux pygmées de la peur. Un peuple aux genoux cagneux, aux mains noueuses tant qu'il a rampé dans la honte. Un peuple ivre de vent et de femmes cessé à sa nouveauté.